Jotono khulumkha tei chibai khani khorang channel ang samung jamatia tini oro singlung kamigo jamatia Catholic of Tripura tei jamatia Catholic Youth of Tripura boni kaisa songsajak 7 annual conference program wngkha chini oro tabuk khoroksa borom gnang tongo bobai kisisa omoni tui kok salainai hingke nerok nai tongdi khani khorang channel no sar nini mungkhe tamang Ani pumungke omor prem jomatia ang khoroksa kaitonik samungno tongani bai songjak ang Immaculate Conception Mohor para Paris ni council secretary tei tini haini hai ano kaitor tei lukurok songmani bisingtui JCT ni ingui kaisa secretary hne ano songkha haini bagui ang puila skango no sini joto o JCT ba JCYT ni mothani taku bukurono ang hambai marogo loge loge o tei joto Tripura haste ni lukurok joto taku bukurono ang ani kha kaham tei hamjakmung ya pharui ang tini oro koyekta kok sungjak marono ang norok songkha hingke ang sanai. acha sar jomatia Catholic of Tripura jomatia roni simi khaigi tumani bagui songsagana nangkha tuma bo obo naharmung Omoni naharmung hingke omo hai sung jomatia rok wngkha age ni simini Sri Siti homa hai kaisa hoda hwnui khai phaimani haifano o hoda hwng khamani yagulo je Christian wngnai rok o hodani phataro wngkha hingke abono ang sana naimani khe jomatia hoda hingke borok secularism no maniya ba poito khlaiya hingke abo baino borok ni je Christian tongnai rok no o hodani bisingo khobliya hingke chong bahaino je Christian wngnai rok chini oro chong Catholic Christian wngui chini Udaipur Omorpur tei Teliamura yang Jampuijola tei 23 ta mothani wngui chong 23 ta motha khlaiui kaisa jomatia Catholic of Tripura ba jomatia Christian Catholic hoda hnoi chong khajak kha abo chini kuno chongkhe secularism no chong tuiya mo haya chong joto baino tongnai joto baino kok sanai tei chini o pandao chong jotono no kobo kobogu phaide hnoi tei phobo phaigu tei tinini o Y bisi kok malai panda jomatia Catholic of Tripura ba jomat JCYT ni wngui salaima jago chong kwbangma koklam panda khailaikha chong swrungmung no toigui education rok no toigui bo chong oro jaga chini nograi rok phaigui chongno onek phwrungkha sikla sikli rok no kok kwcharkha tei chong law kerong raida rok no toigui bo chongno oro chini assistant professor law college ni Sopon Deborma phaigui chongno onek kok kaham kaham sakha chongno ST SC atrocity deho omo hai kaisa satok jakmungni kaisa raida kerong rok no toigui chongno phwrungkha tei land pata omo hairokni toigui bo sakha tei kwbangma chini je chong kerong siani bagui chong besaibo klaiui kwlogui tongma rok no toigui bo chong salaikha tei chong halok hamotor rok no toigui bo chong kok khanalaikha o pandani bisingtui tei chong ang teibo sana muchungmankha omo hai chong chini jomatia community o sudu kanmung chunmung no toigui simino kwlwkha kwmakha hnoi salai tongo oro teibo ang sana muchungmanikhe chong sudu kanmung chunmung to simiya boni loge loge chini aigeni je
जों सेर लाइमानि ताकुब bai takuk hangjak laimani abo teruk teruk kemangui thangka hingke aborno twigibo जों salaikha karon जों ageo nograi rok ba chini oro phaikha hingke जों sel laigi maya khailaigu suba laigu omo hairokbo chini oro teruk teruk kemangui thangkha tei ringmani halok hamotorokno twigibo जों salaikha karon chini bisingo halok hamotorokbo kwbangma जों ringna siliya haino kemai thangkha teruk teruk khe abo rokno twigibo जों tini o pandani bisingtwi जों खोनालायखा tei swrunglaikha আচ্ছা তিনি যে জমাতিয়া Catholic of Tripura bo toma toma rokno tei swrungmung omo hairok toma toma rokbo kok chaplaikha ang tai singobo salo ha kok chapmani khe omo haino जों chini next generation twisagani bagui जों education rokni twi bises khe जों salaikha tei boni yagulo जों law kerong no twigibo जों salaikha hingke onek borok rok o law ni kok kerong ni kok rokno khwnangui tobo tongthokjak sibo sikha even ang nijebo haino belai khe o law ni kok no khwnangui ang tongthokjak tei sibo swrungkha hingke omo hai khe kwbangma tini o pandao phai majaknai takuk tei bukhuk rok sikla sikli rok borok bo haino khwnakha tei chwngno sai khwnaronai chini resource person wngui sir Sopon Dev Burma bobo haino belai khe sagani kwrung bo onek chwngno motivate khaikha o kerong ni raida no haino bagui ang bono belai khe hambaima rogo tei omo hai khe जों podre pod pandani bisingtwi जों kok kaha khwnalaikha আচ্ছা জমাতিয়া রক সংখ্যা খে মোটামুটি থার পজিশন কলাইগো যে এসটি গো ত্রিপুরা ও তোমাকে নাহরই নাইখা হংকে জমাতিয়া রক হংকে এডুকেশন হংকে বেলাই খে উংক্লক অন্যান্য যে রসামং থং এডুকেশন থং অমহাই যাও হংকে বইনিসে কিসা উংক্লক নুকজাগ তোমানি বাগৈ অমহাই ang omoni exact to asuk samaya haifano je ani one suk nungo hingke omo haino je jomatia hoda khai phaimani abo secularism no twiya sudu dormo no base khaigi khaimani no hai ingkhana hnai ang ma hono bahai ke homale kaisa ang example ronani musugo jemon Manipuri tribe rok borok bo haino thik omo haino borok Hindu jara Hindu ধর্ম no khainani simini accept khaigoi emonki जों Hindu khainai phase chini je onyaino je community ni borok rok jemon jomatia deborong borok no borok mane noksingo habroya ba borokni twi nungjak nungya omo haike borok base omo hai borok secularism no maneya mane borok simino borokni community no borok choleroi tong solerok haini bagui buibe communication krini bagui omo haino jamatiano ang omo haino kha khlaiyo mane borok buini swrungjaknai buini naijaknai bono borok asuk khaiya sudo dormo no base khaigi tongmani bagui no omo hai wngna hnai ang ma chongo khani khao ang ma khaka আচ্ছা tei kaisa sungmung tagni jorago belai khe kok obo achai tongo Christian rok no hongkha hingke ST ni nornai hinui tabo জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ tei borom ganang MLA Rampodo Jomatia borok ukok no tisagui tongo nok hingke ukok no tamo hnai wanso abo जों chini jomatia Catholic of Tripura ni bisingtwi जों abono asuk mane sakha borok thik na haifano जों asuk effect tabok jora chini bisingo kalaya kho chini somajo ba chini je mothao tomani hingke abo जों saimano जों Christian rok age bo haino obo hai Christian no Christoni birude soitani samung
आगे Sri City ni simini seng phaigu ke abo tabok bu tongu abo kuno sini समाजो ताबक जरा इंगियाखौ उलोनि कक तो साइमेया इंफानो मानो हापा ताबक जरा इंगियाखौ ते इंना बु कक गया कारण ख्रिस्ट जिसु आसाइफ्रोनि सिमी जे संसार गनांगै काइतोनि कक पिरजाकमानि आबो जतो जागावनो अमो हाइखेनो बाधा माने कास हजाक मुं बाधा बिघ्न सृष्टि इंफो हाइफानो काइतोनि हाफुआर जाकथानि आबो बाथागै थांया तेबोसो एरो नों जत इउरोप कान्ट्रि नि हिस्टोरी खोना खांखे बा जों सेरैनाय खांखे अमहाय नुगु जत कान्ट्रियावनो ख्रिस्टियान ओंखांखे प्रथम बुथार जागो एमनके गथां हर सकजाकमानि अमहाय नुगु के ओ त्रिपुरा हाव बहायनो काइतोनि हा एरमानि साथे साथे अमहायनो कायसा हायनो सयतानि फान जोंनो आमजगै नाय होनो आं संग हाइफानो ओ सयतानि फान आसुक ओ सिनि अमो फाइ गेबें फाइमाय मानाया होनो आं खाख्लायो ताबुक सुक जरा ओबो इंयाखौ के उलबो इंया आबो काइतोनि फान न सयतानि फान पाइया होनो आं पयतख्लायो सोंना सार इनके बेलाय बेलाय के हामबाय जों बै गोरोंमानि बागै जोंनो इन्टारभिउ रमानि बागै कक के कबै अब जेकुनु कमिउनिटि कुसुक कानानि हिंखा हिंखे मालायमों सिनिलायमों कायसा ते कायसा अमन बिसिं तुइनो चुबा लायमों अमन बिसिं तुइनो कमिउनिटि कुसुक काग हायनि बागै अम हाइगैनो दिनै जमातिया कैथलिक of Tripura borok bhaine om hai khaigine jamatia dofano kusukti sanani bagui tini borok 7 bochor kalha om hai ke borok program khai tongo belai belai ke kaham jamatia rok teibu kusuk kai malang thung hanai kha khaigu orona mathakha jotono khulumkha।